Takuk tai bukuk sung tabok sung phaija khwai rally angoi tong sini Maharaj Bubakra amis lo hemoi tong tabuk norok nungoi makhna sini mangplio রাস্তা ধরে takuk tai bukuk sung norok nungoi makhna tabok sung khwai ni sonkola to podobil jura bazar jura tabok sung hemoi tong sini Maharaja bo tongo norok nungoi makhna sini lukurok hemoi tong misil khaidon sini loge loge sini je Maharaj bo tongo haipano norok nai tong sini mangplio norok taiba nung nai কে ভাবলে বুঝো এক লেভেলে হিন্দি হাতে ধরে Mai, like chalo like. Đâu like có số rồi. Bye. Isa khát cái bola chep khát. Bon dia khát rồi. Lor tak jago đi. Nadi sung sini Maharaj na ke nung belani tong thujak norok nai thung sini mangkuli tai phano basu kosto ke sini lukurok tini basu bang tini sini lukurok asuro sini Maharaj no nai tini basu kosto ke sungkhana mil loglo to hapan norok nai tong sini mangkuli yo aro kisa phunglen be kaham ke norok lai ya hapan ke sung jekhno su phune tong norok nai tong sini mangkuli yo khoi sonkola ni simi podobil bazar jura tabogara rally tong sini Maharaj citizenship MN bill to yoy nai tong sini mangplio yang ronde yang tata
nara nongoi mang khana sini khumpui tv yo mangkuli nara nai tong sini mangkuli yo tai banung nai nara